momento. Tapi bohong. Siapa namanya? Di mana rumahnya? Takut, saya takut. Sama siapa? Takut, maaf. Goblok. Pergi sekarang juga. Kalau lo nggak pergi, gue yang pergi. Shotgun. Okay. 何？お前はもう死んでいる。Skip it, boom! Boom headshot! Boom headshot! Boom headshot! Mati mampus lu. Bangsat! Kontol! Anjing! Terima kasih ya, thank you, I love you, no smoking. Di mana ada bahaya, di situ ada saya. Anjing lu. Anjing ngejar! Anjing ngejar! Ngejar anjingnya, goblok! Ada bapak-bapak, teman-teman. Anak kecil, pulang saja. Bacot lu monyet, begitu aja takut. Atau udah berantem yuk. Berantem lo sama gue, mendingan sini lo. Dikecapin kontolnya, dicampur peler. Bye lonte, gue mau ke atas. Astaghfirullahalazim. Laki-laki sih ya, mulut kayak pantat. Lu tunggu di Polres ya. Gue lapor di Polres ya. Aku retakkan ginjal kau. Lu jangan say iya deh. Ya gue gampar mulut lo. Duar meme. Ikan kontol. Ikonto. Kontol bapak kau pecah. Ayo, setan. Sayur anjing. Pecah pala koe. Oh my god! Oh! Lagi ada itu deh. Pak RT tolong. Tolong Pak RT, gue tobat mau sembahyang, ampun. Run. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Tolong. What the fuck? Kamu sudah pro.
Halo guys, gue bukan Sis No Limit. Iya. Karet. Mobile Legend. Masuknya sampah, keluarnya sampah. Mentang-mentang cari duit, beliin anak sembarangan. Hasilnya sampah. Aduh, Bang, parah. Pak, lu gue pecahin tete lu anjing kau ya, bener-bener kau bocah gampang kau ya. Tuh lu. Jangan dulu, jangan. Jangan sentuh aku. Dan ini ngelek jaringan Telkomsel macam tak. Kita lanjutin besok PS-nya ya. Jangan lupa subrek sama tombol ring. Siap anjing, siap goblok. Bodo amat. Bakso tahu anjing, bakso. Kok nggak ada, anjing hilang, goblok. Aku jadi duta sampo lain. Hah? Boom shakalaka. Do it! Come on, kill me! I'm here! Come on! Do it now! Kill me! Easy. Basah, ampun. Oh my god, Allah kabur. Nggak bisa. Kuntilanak. Fucek dari gue. FUCK, fucek. Diam, Mbak. Shotgun. Fuck! Oh! Wow, what guys? Welcome back to me, guys. And his name is John C.